Helo, ni Adwi o Traed Fyny. O'n i'n meddwl yn y cyfnod ansefydlog sydd ohoni hi, so ni'n dangos chydig bach o Adweitheg i'r Dwylo, oedd rhywbeth bach fedrwn ni'n neud i helpu'n gilydd. Mae pryder a gorfeddwl ella yn rhywbeth da ni'n profi ar hyn o bryd, a mae bosib jyst lleddfu y symptomau yna jyst drwy ddefnyddio chydig bach o techniques ar y dwylo. Felly, o'n i'n meddwl sy'n ni'n dangos chydig bach ar rhain i chi. Gan gychwyn yn gyntaf hefo'r diaphragm. Mae hwn yn croesi ar draws y llaw. Dydy o'n watch o ba gyfeiriad, da chi'n cychwyn ochr yma neu ochr yma. A so ni'n bwyso mewn hefo'r bawd ar draws y llaw. Cyrraedd y pen arall. A gwneud hyn 5 i 10 gwaith. Yn eich amser eich hun, peidio codi'r cyffwrdd, pwyso a draws. Fel dwi'n dweud ag yn ôl eto. A gwneud hyn hyd at 10 gwaith. Os bych chi'n gweld yr anadl yn mynd yn ddyfnach. Dyn ar ôl wneud hynny, ffeindio reflex lle mae'r hormons yn y pen. Lot o hormonau fan hyn, na'i menwyn o gyd. Ond beth pwysig i wneud ydy jyst stimulatio fo, so troi, cylchu. Lle mae'r swells yn y misbawd. Chydig bach yn is na'r top, jyst pwyso i mewn a gwasgu. Allwch chi wneud hyn am ryw funud neu 2. Cylchu. Mae hwn jyst yn mynd i helpu chi allu cysgu dipyn bach gwell hefyd. Fel yna. A wedyn reit ar flyn ar bysydd, reit o dan lle mae'r gwyneb tips o bysydd wenu heb. Chi'n neud yr un math o beth efo'r bawd arall. Croesi ar draws a pwyso fan hyn. Mae hyn yn mynd i lacio unrhyw gor-bryder sydd yn yr ymennydd. Ydych chi'n berson sy'n treulio dipyn bach o amser yn y pen. Ydych chi eisiau jyst lleddfu hynny. Jyst pwyso ar 4 bys ar bawd. Ac yn ôl. Ydych chi ddefnyddio wax neu bach o cream ar y dwylo neu'n sych yn fyny chi'n hollol. A does o ddim gwahaniaeth rhwng cychwyn ar y llaw chwith neu'r llawr dde. Pa bynnag un sy'n teimlo fwy o cyfforddus i chi. Ac ar ôl wneud hynny, ychydig o weithiau. Gweithio'r sbaen, yr asgwrn cefn. Dyma'r asgwrn cefn lle mae'r asgwrn ar hyd y bawd. Cychwyn reit ar y gwylod o fan hyn, o'r coccyx. Ac eto, gweld sut mae'r gewyn y bawd yn troi dipyn bach yn wyn. Mae pwysau yna'n ddigon i fyny a cylchdroi. Fyny a cylchdroi. Reit i fyny. A stopio os oes y darn fatha fanna i fi dipyn bach yn sôr. Gweithio ar hwnna. Cyn symud ymlaen. Fatha caterpillar walk da ni'n gael hwn. Gweithio holl fawr i fyny. At yr ymennydd. A gweithio'r top eto. Os di'n haws i chi weithio ffordd yma rownd, o'r top, lawr yr asgwrn cefn i'r gwylod, mae hynny'n iawn hefyd. Mae 22 o nerfau yn deillio o'r asgwrn cefn yn fan hyn. Felly, da ni'n gweithio'r asgwrn cefn yn aml iawn. Mae'n adweitheg ar mwyn llacio cefn ac yn helpu chi anadlu a lleddfu unrhyw nerfau sydd allan o balans. Felly dyna yn fras chydig bach fedrwn ni'n neud ar yn dwylo. A cofiwch, please, efo digon o ddŵr, hyd yn oed jyst gwneud rhywbeth bach fel hyn, rhyw 5 munud y dydd,
Mae yna toxins yn mynd drwy'r corff a da ni eisiau cael gwared onyn nhw'n y ffordd naturiol. Felly, please efo dŵr a dalwch chi wenu. Okay?